Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv longc fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx dorc-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo yaac dauh dauh longx fih hnangv nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux ndortv njiec aiv mbaengc saeng-kuv. Naaiv se yiem Ndaa^ni^en da'4 zaang 19 mingh taux 37 yiemc. Ndaa^ni^en da'4 zaang 19 taux 37 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv bun wuov meih siouc dorh mbuo doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ndaa^ni^en aengx maaih norm mbuox heuc Mben^te^satv^saa. Yietv haiz naaiv deix waac ziouc haeqv dangh ninh, hnyouv huaang nzengc. Hungh diex gorngv, Mben^te^satv^saa aac, maiv dungx bun mbeix caux porv mbeix nyei eix leiz haeqv meih. Mben^te^satv^saa dau, Yie nyei ziouv aah! Tov bun naaiv norm mbeix gorngv zuqc nzorng meih wuov deix, bun mbeix nyei eix leiz gorngv zuqc meih nyei win-wangv. Meih buatc wuov diuh ndiangx gunv hlo gunv henv, hlang taux gu'nguaaic lungh, dueiv zungv taux lungh mi'aqv. Jomc lungh ndiev haih mangc duqv buatc. Normh yaac nzueic, biouv ziangh duqv camv, maaih nyanc hopv gaux yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv nyanc. Lomc-huaang nyei hieh zoih yiem ndiangx ga'ndiev hitv kuonx. Ndaamv-lungh nyei norqc yiem ninh nyei nquaah. O hungh diex aah! Meih se wuov diuh ndiangx aqv. Meih hlo yaac henv, zungv hlo taux gu'nguaaic lungh. Meih gunv nyei guoqv taux jomc lungh ndiev. O hungh diex aac, meih buatc siouv gaeng cing-nzengc nyei fin-mienh yiem wuov lungh gorngv, Goix naaiv diuh ndiangx yaac mietc nzengc, mv baac liouh gorn caux nzungh yiem wuov ndau. Longc hlieqv caux dongh siqv kou kou jienv, bun ninh yiem wuov lomc-huaang nyei mi'aqv-lunx, yaac bun ninh zuqc mbiungc-suiv pinx ndorn, bun ninh caux lomc-huaang nyei hieh zoih yiem buangv siec hnyangx. O hungh diex aac, yiem naaiv mingh se porv mbeix nyei eix leiz. Naaiv se yiem hlaang jiex wuov dauh cuotv daaih nyei lingc gorngv yie nyei ziouv hungh diex. Meih zungv oix zuqc yiem baamh mienh mbu'ndongx zuqc zunc cuotv mingh caux hieh zoih yiem. Meih oix zuqc hnangv ngongh nor nyanc miev, zuqc lungh zaangc nyei mbiungc-suiv pinx ndorn. Oix zuqc jiex liuz siec hnyangx zuov taux meih nyiemc yiem hlaang jiex wuov dauh gunv baamh mienh nyei guoqv. Ninh oix zorqv guoqv jiu bun haaix dauh ninh ziouc jiu bun wuov dauh aqv. Fin-mienh gorngv oix zuqc liouh ndiangx-gorn caux nzungh ziangh jienv ndau nyei eix leiz se, zuov meih nyiemc tin-dorngh gunv, nqa'haav meih nyei guoqv zungv aengx benx meih nyei. O hungh diex aah! Tov muangx yie kuinx nyei waac. Tov guangc meih nyei zuiz aengx zoux duqv horpc. Guangc zoux waaic nyei sic, korv-lienh mienh jomc mienh. Hnangv naaic nziex meih haih duqv bungx zuoqc nyei yiem lauh. Naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh. Jiex liuz 12 hlaax nyieqc, hungh diex yiem Mbaa^mbi^lon nyei hungh dinc nyei biauv-ngorh gu'nguaaic yangh jienv mingh wuov zanc, hungh diex gorngv, Naaiv se domh Mbaa^mbi^lon Zingh, dongh yie ganh nyei domh qaqv liepc daaih zoux domh zingh, weic biux mengh yie nyei hnaangx-daauh nyei domh njang-laangc. Naaiv deix waac corc yiem hungh diex nyei nzuih gorngv maiv gaengh setv. Maaih qiex yiem wuov lungh njiec daaih gorngv, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aah! Naaiv deix waac gorngv meih aqv. Meih nyei hungh lingc zuqc zorqv mi'aqv. Meih zungv zuqc zunc cuotv, maiv duqv yiem mienh mbu'ndongx. Oix zuqc caux hieh zoih yiem lomc-huaang nyanc miev hnangv ngongh nor. Meih oix zuqc hnangv naaiv nor yiem jiex liuz 7 hnyangx, zuov meih nyiemc yiem hlang jiex wuov dauh maaih lingc gunv baamh mienh nyei guoqv. Ninh oix zorqv guoqv bun haaix dauh, ninh ziouc bun wuov dauh aqv. Gorngv Ne^mbu^katv^netv^saa naaiv deix waac jangx-jang gorngv baac hnangv, sic liemh zeih cuotv daaih doix-diuc. Ninh zuqc zunc cuotv zuangx mienh mbu'ndongx yaac nyanc miev hnangv ngongh nor. Ninh nyei sin zuqc mbiungc-suiv pinx ndorn. Ninh nyei mba'biei ndaauv hnangv domh jaangv nyei biei. Ninh nyei zaux-ndoqv nquaix yaac hnangv norqc nyei nyiuv. Wuov deix ziangh hoc jiex liuz, yie, Ne^mbu^katv^netv^saa, cau hmien mangc lungh, yie ziouc nzang daaih aqv. Wuov zanc yie ceng yiem hlang jiex wuov dauh. Yie taaih ninh yaac ceng yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh weic zuqc ninh gunv nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv. Ninh nyei guoqv yiem taux maanc gouv maanc doic. Lungh ndiev maanc mienh ninh maiv funx maaih jaax-zinh. Yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv caux yiem lungh ndiev nyei baamh mienh mbu'ndongx, ninh sueih ninh ganh nyei eix zoux. Maiv maaih haaix dauh haih laanh ninh nyei buoz fai naaic ninh, Meih zoux haaix nyungc laeh? Yie nzang daaih wuov zanc yie aengx duqv hnaangx-daauh, duqv mienh taaih weic yie njang-laangc nyei guoqv. Yie nyei caangh laangh mienh caux domh jien nzuonx daaih. Yie nyei hungh weic aengx duqv liepc wuonv, zungv jaa zoux hlo jienv faaux. Ih zanc yie, Ne^mbu^katv^netv^saa, ceng yaac taaih lungh zaangc nyei hungh diex weic zuqc ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh zoux duqv horpc. Ninh nyei jauv yaac baengh fim nyei. Zoux maux nyei mienh ninh yaac haih zatv duqv njiec. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Naaiv zaang Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv gauh longx Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh se dongh gunv nzengc maanc muotc wuov dauh. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo lungh ndiev mienh, Tin-Hungh gunv nzengc dauh dauh fih hnangv nyei. Maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh gunv fih hnangv nyei. Maaih deix se Tin-Hungh nqoi nzuih mienh sueih mienh zoux, mv baac maaih deix se Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Daaih hnangv naaiv dauh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nor, ninh se maiv sienx Tin-Hungh. Ninh ei ninh nyei hnyouv zoux. Ninh ei ninh nyei hnyouv gunv maanc fingx mienh. Mv baac weic zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh maiv taaih Tin-Hungh, ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh. Yiem Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh wuov jaax lungh ndiev, ninh mborqv hingh nzengc ninh yiem wuov jaax lungh ndiev mienh, ninh ziouc duqv gunv nzengc lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Laaix naaiv ninh ziouc laaic duqv ninh ganh guai, laaic duqv ninh ganh maaih cong-mengh, laaic duqv ninh ganh maaih qaqv maaih lingc. Mv baac Ging-Sou gorngv daaih mbuox mbuo, bun cing mbuo hiuv duqv mengh mengh nyei gorngv, Tin-Hungh mangc jienv Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux nyei sic nyei. Maiv gunv ninh maiv sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh corc gunv jienv ninh. Tin-Hungh buatc ninh maaih hnyouv ceng-hlo, Tin-Hungh buatc ninh maaih hnyouv zoux maux, ninh cingx daaih maiv taaih Tin-Hungh, maiv ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbeix gamh nziex haic nyei mbeix. Ninh mbeix liuz mbeix ninh za'gengh gamh nziex hnyouv maiv henh. Ninh cingx daaih lorz Ndaa^ni^en tengx ninh porv mengh ninh nyei mbeix bun ninh hiuv. Zuov duqv Ndaa^ni^en porv mengh ninh nyei mbeix bun ninh hiuv liuz aqv, Tin-Hungh zungv dingc ziangx oix goix ninh wuov diuh ndiangx, mv baac liouh jienv ndiangx-gorn. Ging-Sou gorngv nyei eix leiz se, se gorngv ninh maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, ninh maiv taaih Tin-Hungh nor, ninh ziouc zuqc mienh zunc ninh biaux bieqc lomc caux hieh zoih yiem 7 hnyangx. Zuov taux ninh hoqc hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh cingx daaih aengx duqv nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Weic naaiv Ndaa^ni^en porv ninh nyei mbeix bun ninh muangx liuz, Ndaa^ni^en gorngv mbuox Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, Meih oix zuqc guangc meih nyei zuiz, aengx goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Ndaa^ni^en yaac mbuox Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, Meih oix zuqc guangc meih zoux waaic nyei sic. Meih yaac oix zuqc korv-lienh mienh jomc mienh. Maiv gunv yiem ganh norm dorngx ganh buonv Ging-Sou porv mengh gauh camv deix taux Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux nyei orqv sic, ninh zoux nyei waaic sic, mv baac yiem naaiv zaang ninh maiv gorngv camv. Yiem naaiv zaang dongh 27 yiemc wuov mbuo buatc Ging-Sou gorngv heuc ninh oix zuqc goiv hnyouv guangc ninh nyei zuiz, heuc ninh oix zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc, heuc ninh oix zuqc guangc ninh zoux nyei waaic sic, heuc ninh oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh. Ndaa^ni^en zungv gorngv mengh mengh nyei mbuox ninh, Se gorngv meih ei jienv yie mbuox meih nyei waac zoux nor, nziex Tin-Hungh oix guangc meih nyei zuiz, meih maiv zuqc mingh siouc kouv nyei dorngx. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou nyei waac za'gengh jienv haic, weic zuqc Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc duqv longx. Se gorngv mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei waac, se hoic mbuo ganh. Ging-Sou gorngv taux Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nyei jauv bun mbuo muangx, mbuo ziouc buatc mengh mengh nyei gorngv, Ne^mbu^katv^netv^saa ceng-hlo maiv muangx Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh. Ne^mbu^katv^netv^saa zoux maux, ninh maiv korv-lienh mienh jomc mienh. Ne^mbu^katv^netv^saa oix mienh taaih ninh, ninh ziouc zoux jienv waaic nyei sic mingh. M'daaih hnangv a'jang mbuo muangx liuz naaiv diuh nzung nor, laaix Ne^mbu^katv^netv^saa maiv nyiemc ninh ganh zoux faix, maiv zatv ninh ganh njiec taaih Tin-Hungh. Laaix naaiv, Tin-Hungh ziouc zorqv ninh nyei hungh baaih, zorqv ninh nyei hungh weic tutv nqoi. Ninh ziouc zuqc ninh nyei win-wangv zorqv ninh zunc bieqc lomc mingh. Ninh ziouc oix zuqc caux hieh zoih yiem, caux lomc zaangc nyei saeng-kuv yiem. Ninh daaih benx hnangv hieh zoih nor, zieqv maiv duqv ninh ganh, ninh corc zieqv maiv duqv Tin-Hungh. Ninh oix zuqc hnangv hieh zoih nor nyanc miev, oix zuqc hnangv hieh zoih nor bun mbiungc-suiv pinx, oix zuqc hnangv hieh zoih nor yiem wuov lomc. Mienh muoz-doic aac, naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux taux mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh gorngv, mbuo oix duqv longx nor, mbuo nyiemc mbuo ganh faix, mbuo zatv mbuo ganh njiec. Mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo bouh Tin-Hungh faaux yiem mbuo nyei maengc, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh ziouc oix zoux longx bun mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo duqv kuh yiem njien-youh. Mbuo dauh dauh sienx nyei mienh fai maiv sienx nyei mienh zungv oix zuqc faix fim nyei. Ei jienv naaiv zaang Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh yaac mangc jienv sienx nyei mienh. Tin-Hungh yaac mangc jienv maiv sienx nyei mienh fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun. Se gorngv haaix dauh zoux maux, haaix dauh ceng-hlo, maiv taaih Tin-Hungh faaux, wuov dauh aqv, Tin-Hungh oix bun ninh buangh kouv nyei sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mbuo maiv haih duqv zoux hungh diex hnangv Ne^mbu^katv^netv^saa duqv zoux hungh diex wuov nor. Mv baac mbuo Giduc mienh, meih mbuo yaac maaih ziex dauh duqv doqc sou hlang nyei. Meih mbuo za'gengh guai nyei. Tin-Hungh ceix cong-mengh ceix wuonh zaang bun meih mbuo camv haic. Meih mbuo maaih deix duqv zoux gong longx, maaih deix duqv zoux jiu-baang nyei fin-saeng, maaih deix duqv zoux njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng. Meih mbuo maaih deix yaac Tin-Hungh bun meih mbuo maaih zingh nyeic baaux nzung. Tin-Hungh yaac bun meih mbuo nyei qiex longx, bun meih mbuo nyei qiex kuh muangx gauh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac jangx jienv oc, cin-maanc maiv dungx zoux maux, cin-maanc maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei qaqv, cin-maanc maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh hoqc daaih guai hnangv. Mv baac oix zuqc jangx taux Tin-Hungh, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en, oix zuqc taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh jaa ceix fuqv bun meih mbuo. Maiv gunv meih mbuo zoux fin-saeng fai dorh nzung njaaux Ging-Sou, Tin-Hungh aengx bun meih mbuo maaih qaqv zoux gauh camv jienv mingh. Meih mbuo dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic yaac maaih camv nyei. Maaih deix meih mbuo za'gengh guai haic. Meih mbuo duqv doqc sou hlang, meih mbuo hiuv duqv lungh ndiev nyei jauv-louc camv, meih mbuo duqv longx nyei gong zoux, meih mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv nyei. Naaiv za'gengh longx haic. Mv baac yaac tov jangx jienv oc. Maiv dungx zoux maux, maiv dungx ceng-hlo, maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei banh zeic, laaic duqv mbuo ganh nyei qaqv, maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei cong-mengh. Mv baac zoux longx nyei sic, taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun. Bun mbuo buoqc zaangc. Tin-Hungh. Ziouv ceix lungh ceix tin-dorngh, Ziouv yaac ceix baamh gen. Ziouv nyei njang-laangc tov yietc liuz yiem caux Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux ceng-hlo zoux maux nyei mienh zungv maiv duqv longx. Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh doix-dekc ceng-hlo zoux maux nyei mienh. Yiem Cong-Mengh 16 zaang 18 yiemc gorngv, zoux maux nyei mienh dorh mienh mingh taux zuqc mietc nyei dorngx, mv fai zoux maux nyei mienh dorh ganh mingh taux zuqc mietc nyei dorngx. Ceng-hlo nyei mienh bun mienh zuqc mietc. Naaiv yaac tengx mbuo mengh mengh nyei bieqc hnyouv gorngv, zoux maux nyei mienh za'gengh maaih ziex nyungc sic oix daaih buangh ninh. Ceng-hlo nyei mienh se zoux bun ganh zuqc ndorpc. M'daaih hnangv mbuo gorngv taux Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nor, ninh ceng-hlo, ninh zoux maux, ninh maiv taaih Tin-Hungh, ninh ziouc zoux orqv nyei sic, ninh ziouc zoux waaic nyei sic. Ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh, ninh oix hoic mienh, oix zoux doqc mienh hnangv. Ninh maiv hnamv taux, se gorngv doix zuqc mienh zoux doqc mbuo, mbuo duqv kuh yiem nyei fai? Se gorngv mienh mangc maiv faaux mueic mbuo, maiv maaih haaix dauh korv-lienh mbuo nor, mbuo duqv longx nyei fai? Mbuo kuh yiem nyei fai? Ninh maiv hnamv taux naaic, weic zuqc ninh ganh benx hungh diex, nyungc-nyungc lungh ndiev nyei ga'naaiv ninh maaih nzoih, nyanc hopv lui-houx jaa-dorngx ninh maaih nzoih nzengc, ninh maiv qiemx haaix dauh. Ninh ziouc maiv jangx zuqc korv-lienh mienh jomc mienh, maiv jangx zuqc ninh nyei baeqc fingx ndongc haaix nyei jomc ndongc haaix nyei kouv, mv baac oix zuqc siou nzou-zinh ziex nyungc bun ninh. Mv baac ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo yietc deix, zoux doqc ninh mbuo, hoic ninh mbuo hnangv. Ging-Sou gorngv heuc ninh oix zuqc guangc waaic sic. Waaic sic nor, mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv gau mv fungc aqv. Ninh zungv daix mienh camv gau, ninh zungv luv mienh camv gau, ninh zungv nyanc mienh nyei m'nqorngv, ninh zoux ziex nyungc waaic nyei jauv mbuo yaac gorngv mv nzengc, mbuo saauv mv zienx. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix donv ninh, oix kuinx ninh, oix bun ninh maiv zuqc buangh kouv nyei jauv. Mv baac ninh ngaengc jienv ninh nyei hnyouv, ninh guon jienv ninh nyei eix, maiv bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh Ndaa^ni^en porv mengh bun ninh hiuv wuov deix waac ninh maiv muangx maiv ei jienv zoux. Mbuo dauh dauh mienh mbuo yaac hiuv duqv nyei, zoux kuv sic, zoux longx nyei sic se maiv hungh hec. Zoux longx nyei sic se za'gengh aqc nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, zoux orqv nyei sic nor hungh hec gau, zoux waaic nyei sic nor hungh hec gau. Mv baac se gorngv mbuo korv-lienh mienh, mbuo zoux longx bun mienh se maiv hungh hec zoux. Mbuo korv-lienh mienh, lengc jeiv nyei korv-lienh mienh jomc mienh nor, maaih ziex nzunc mbuo qiemx zuqc siev jienv mbuo ganh nyei ga'naaiv bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo, nzie ninh mbuo. Mbuo siev jienv mbuo nyei ziangh hoc tengx ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx nyei dorngx. Mbuo maaih nyei nyanc hopv mbuo yaac horpc zuqc taan deix bun ninh mbuo. Mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx lui-houx mbuo yaac horpc zuqc taan bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo ganh douh mbuo ganh longx nor, mbuo duqv nyungc-nyungc mbuo ganh hlorv jienv mbuo ganh hnangv, se hungh hec zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, maaih ziex nzunc se dongh daaih taux mbuo nyei nza'hmien nyei jauv mbuo yaac mv duqv longx. Dongh daaih taux mbuo nyei nza'hmien nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo maiv oix, mv baac mbuo ganh yaac oix zuqc ndaam-dorng. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo yietc zungv benx baamh mienh. Hnangv naaiv, ceng-hlo nyei jauv, zoux maux nyei jauv, mbuo dauh dauh maaih nyei, maaih deix gauh camv deix, maaih deix gauh zoqc deix hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo zoux maux, mbuo dorngc liuz mbuo horpc zuqc gaanv nyiemc zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx zoux horpc. Mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh, maiv dungx bun mbuo ganh ceng-hlo zoux maux jiex ndaangc liuz, mbuo ziouc maiv muangx Tin-Hungh, mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo buangh dongh Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh buangh kouv haic nyei jauv daaih taux mbuo nyei nza'hmien fih hnangv nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx, yaac hnamv jienv dongh naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo jangx jienv zanc-zanc zaah jienv mbuo ganh nyei hnyouv, zaah jienv mbuo ganh nyei nza'hmien, bun mbuo maiv zoux maux maiv ceng-hlo dorngc Tin-Hungh. bun mbuo maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih hnyouv haih korv-lienh ganh dauh hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo wuov nor. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.